Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin allazi harabal batil wa ayyadal haqq wa tamasar razail wa ahyal fadail wa tammama makarimal akhlaq wa hadan nasa ila siratil mustaqim, siratal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Buat langkah nyang peurtama, mari kheueh sajan-sajan, sari-sari geutanyoe panjatkan pujoe dan syukur keu ateueh keuhadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang toh oleh Allah nyang ka geujok geutanyoe nibak malam nyang beubahgia nyoe beurbagai macam nikmat, baik nyan nikmat seuhat badan, nikmat keuseumpatan, dan nikmat seuhat pikeran, seuhingga nyang ka hadir bak malam nyoe insya Allah hana nyang pungo. Dan lom di antara nikmat-nikmat nyan mandum nyang hana mungken tateuoh satu persatu. Nikmat nyang paleng rayeuk nakeuh nikmat iman dan nikmat Islam. Seuhingga deungon na nikmat iman ngon nikmat Islam, geutanyoe ka dapat beuhadir nibak malam nyang beubahgia nyoe. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe alamatkan keu sidroe panghulée alam, yaitu Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang toh oleh beliau nyang ka geuba umat manusia, nyang ka geuba geutanyoe nyang ka na nibak malam nyoe, dari alam nyang jahiliyah menuju kepada alam nyang Islamiah, dari alam nyang bodoh-bodoh geuba kepada alam nyang berilmu pengetahuan, sebagaimana nyang ka geutanyoe rasakan pada saat nyang berbahagia raya nyoe. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan kepada keluarga dan sahabat beliau nyang ka seiring seubahu deungon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam menegakkan agama nyang suci, yaitu agama Islam. Dan doa restu geutanyoe bersama hana tuwoe cit geutanyoe alamatkan kepada para alimil ulama, baik nyan ulama mutaqaddimin maupun ulama nyang mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh rhueng donya nyoe. Talakée doa bak Allah, ulama-ulama nyang mantong tinggai di ateueh peurmukaan donya nyoe beugeubri panyang umu, seuhat badan lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kata-kata ketakziman wal ikraman lôn tuan nyang mulia kepada almarhum Abu beserta keluarga. Semoga rahmat Allah sabe tercurah kepada beliau. Dan nyang mulia lom kepada Al-Mukarram Abon selaku pimpinan Dayah Abon Ulum beserta keluarga. Dan lom nyang lôn tuan muliakan kepada seluruh dewan gurée, baik nyang seumeubeuet uroe maupun nyang seumeubeuet malam, nyang ka mantong rela geuputa roda pendidikan di dalam Dayah Babul Ulum nyang geutanyoe cintai. Dan lom kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh para hadirin, kaum mak, kaum ayah nyang berbahagia. Dan lom nyang lôn tuan hormat kepada para dewan juri nyang ka geunilai kamoe dari awai hingga akhé. Teurimong geunaséh ulôn ucapkan kepada Teungku protokol nyang ka geuhôi nan undian lôn tuan. Tujuan dan maksud hanyalah untuk lôn ba saboh judul pidato, yaitu Idola bék salah piléh. Kaum mak, kaum ayah dan santri-santri banmandum nyang dirahmati Allah. Peureulée geutanyoe teupeue, hai mak-mak meutuwah, ayah-ayah nyang berbahagia, mengidolakan Nabi, mencintai Nabi, nyan nakeuh saboh tuntutan lam agama. Saboh peukara nyang geutuntut lam agama, mak meutuwah, kon wayang-wayang mengidolakan Nabi. Lam hadis Nabi geupeugah, ya, lam hadis Nabi geupeugah, "Tsalatsun man kunna fihi wajada halawatal iman." Lhèe boh peukara, nyang mana lhèe boh peukara nyan, apabila kana bak ureueng nyan, maka ureueng nyan akan mendapatkan halawah iman. Peue halawah iman? Manisnya iman. Maka ureueng nyan akan geurasa kiban maméh iman, mak-mak meutuwah. Toh-toh salah saboh lhèe boh peukara, yaitu, "Ay yakunallahu wa rasuluhu ahabba fihi mimma siwahuma." Bahwa nalah Allah dan Rasul-Nya leubeh dia cinta daripada selain keduanya. Peue makna jih? Tanyoe cinta keupada Rasulullah nyoe, nyan, tanyoe cinta keupada Rasulullah nyoe, beuleubeh nyan, beuleubeh cinta geutanyoe nyan daripada geutanyoe tacintai keuluwarga, tacintai lakoe, tacintai ureueng chik, tacinta keu aneuk, tacinta keu inong, beuleubeh daripada nyan, maka ureueng nyan akan mendapatkan halawah iman. Nyan, mak-mak meutuwah. Maka beuna cinta keu Nabi. Idolakan Nabi. Nyoe jinoe hana dum. Kon Nabi diidola, mak-mak meutuwah. Leubeh-leubeh nyoe jinoe takalon, nyoe di Sawang na, bèk tajôh laén lé, keucamatan tanyoe lé. Na nyan. Diidolakan kon ulama. Nyan, kon ulama, tapi peue cit? Artis diidola. Kon ma artis lam gampông, kon artis lam nanggroe, tapi luwa nanggroe keudeh. Contoh peugah, ureueng inong jinoe, remaja jinoe, umu 15, 16, 17, 14, 15, waktu puasa. Nyan diidolakan awak Korea, mak meutuwah. Yang sering disebut jinoe dengan BTS. Nyan, BTS. Badan tulang semua. Nyan, nyan diidolakan. Ma Teungku, lôn idola mantong. Hana kuikot tamong kapi. Beutôi, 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 beutôi. Cuma, geutanyoe meunyoe ka tacinta keupada sesuatu, taidolakan sesuatu, maka geutanyoe hanjeuet han akan taikot kiban sesuatu nyan. Beutôi? Beutôi, hana salah. Nyan, taikot awak Korea. Ipakèk, aneuk inong pakèk luweue keutat, meutambat-tambat. Nyan, taikot. Bèk jeuet kalon jinoe kana, kana, buah, kana. Lam jabatan tanyoe kana. Luweue keutat, ya Allah, misi deh. Kalon. Nyan. Tadi ikot. Bèk ikot awak kafé, hai mak meutuwah. Beuingat, awak kafé hana imeusunat, mak meutuwah. Hana iseumayang. Hana manoe wajéb awaknyan. Bèk ikot. Bèk ikot, sagai ikot. Tapi, idolakanlah Rasulullah. Karena Rasulullah mempunyai suri tauladan yang baik. Nyan. Segala perbuatan yang baik, nyan bak Rasulullah contoh. Akhlak Rasulullah, sabar Rasulullah, contoh bak Rasulullah, bèk bak ureueng laén. Ma Teungku, peue salah meuidola? Nyan, aneuk miet kon na idola jih. Ah, hana diidolakan Rasulullah. Nyan aneuk miet. Aneuk miet gohlom trok umu. Gohlom cukôp akai, kon hana akai. Gohlom cukôp, gohlom peunoh akai lom. Tanyoe ka trok umu. Ka leubeh lom. Na akai, leubeh lom akai. Bèk lé taidolakan nyan. Aneuk miet memang paléng-paléng idola jih Ultraman. Nyan ka jeulaih. Dari adoe kon tanyoe pih nyan cit. Bèk teudot aneuk miet. Aneuk miet meunyoe ka rayeuk, meunyoe ka tuntut untuk mengidolakan Rasulullah, pasti akan geucinta Rasulullah. Nyan mak meutuwah, ayah-ayah yang berbahagia. Ureueng chik banmandum nyang ulôn tuan muliakan. Meunyoe taingat keu kisah Rasulullah, mak meutuwah, meunyoe taingat keu kisah Rasulullah, Rasulullah na kheueh ureueng nyang paleng mengidolakan umat. Rasulullah ureueng nyang paleng geucinta teuhadap geutanyoe. Cinta teuhadap geutanyoe, mak meutuwah. Dari ban lahé kon ka cinta geutanyoe. Toh bukti, bak watèe lahé Nabi, mak meutuwah. Ban lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban lahé gobnyan kon geukrik, kon geumo, kon geugém. Peue cit? Tapi beliau mengatakan, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan kheun Nabi. Hana geukheun, Istri hana, ya, istri hana geukheun geuteuoh mak, hana geuteuoh yah inan. Ya, hana geuteuoh paman, kakek, hana geuteuoh nyan. Tanyoe geuteuoh mak meutuwah, tanyoe. Nyan. Beuna. Beuingat, tanyoe kon ban lahé, bahkan ka trok umu hana lom nyang ilôn Rasul. Na, sidroe dua droe, nyang bi jareung. Nyan. Nyang pat lom Nabi cinta geutanyoe, Nabi geuidolakan geutanyoe. Pat lom. Óh watée Nabi keuneuk wafeuet mak meutuwah. Keuneuk wafeuet Nabi, Nabi watée keuneuk wafeuet, geupeurintah lé Allah. Hai Jibril, geujak malaikat Jibril. Peue ya Allah, peue tugaih nyang akan neupeutrok bak lôn? Jibril, jinoe gata tatrôn meudeh u bumoe, tacabot nyawa Muhammad. Jak lhée droe malaikat meunyoe gata, yaitu Mikail, Izrail, Israfil. Jak peungon nama nyan. Maka deungon peurintah Allah nyan geujak Jibril, geutron ngon malaikat nyang peutoe nyang lhée droe nyan. Ka. Geutron bak langét nyang keutujôh mantong peuet droe. Bak langét nyang keunam mantong peuet droe. Bak langét nyang keulimong mantong lhée droe. Bak langét nyang keupeuet lagée nyan cit peuet droe. Trok bak langét nyang keusa inan-inan ka seudeh malaikat Jibril. Trok bak langét nyang keusa peue kheun lé malaikat Jibril. Nyan, peue kheun lé malaikat Jibril. Ya Izrail, lôn hana sanggob, ya Izrail. Lôn hana sanggob lôn tron. Pakon, ya Jibril? Tanyong lé Izrail. Pakon? Karena lôn seulama nyoe nyang peungon Rasulullah. Lôn seulama nyoe nyang peungon Rasulullah. Lôn seulama nyoe nyang meuhibur Rasulullah. Maka lôn hana sanggob keutika sahabat lôn nyan jitarek nyawöng, ya Izrail. Hana sanggob, leubeh gét tron awak kah mantong, lôn hana peungon. Maka tinggai Izrail, oh Izrail, malaikat Jibril bak langét nyang keupeurtama. Nyan. Geutron malaikat nyang lhée droe Mikail, Israfil, Izrail tron bak rumoh Rasulullah. Trok keunoe geutok pintoe. Ha, geutok pintoe. "Assalamualaikum." Nyan, geukheun lé malaikat Izrail. "Waalaikumsalam," geukheun lé Rasulullah. Kemudian Fatimah buka pintoe. Hana ureueng luwa. Geukheun lé Rasulullah. "Awaknyan ka sampéng lôn, bèk kamoe tali." Nyan. Jadi ka kheueh geutanyong lé Rasulullah, "Ya Izrail, peue na hajat awak kah jak keunoe?" Nyan, peue na hajat? Geutanyong lé Rasulullah, "Ya Rasulullah," geukheun lé malaikat Izrail, "kamoe geu-utus keunoe lé Allah Taala untuk jak cok roh gata, jak cabot nyawöng gata, ya Rasulullah. Jadi Allah geupeutrok bak kamoe, geutanyong ilée, peue gata ka beuseudia untuk tarek nyawöng?" "Peugah lom, ya Rasulullah." Maka Rasulullah menjawab, nyan, maka Rasulullah menjawab, "Ya Izrail, sebagaimana nabi-nabi nyang ka senior dari lôn, sebagaimana nabi nyang 24 droe bandum berhadapan dengan Allah apabila ka lheueh melaksanakan tugas. Lôn, ya Izrail, ka lheueh melaksanakan tugas. Maka lôn pih rela jitarek nyawöng." Nyan. Nabi sigohlom tarek nyawöng, geutanyong lé meutuba, "Nabi, ya Rasulullah, peue gata 'oh tarek nyawöng peue han?" Tanyoe mak meutuwah, geutanyong lé nyan. Geutanyong lé nyang su, geutanyong mak lôn. "Mulid, peue gata tarek?" "Kah 'oh tarek nyawöng jinoe." Geukheun lé lôn, "Puih lé malaikat. Lôn hana inong lom." Ma meunyoe jawaban mak kiban, teuntèe lagèe nyoe. "Ya Pulan, eh Pulan, ya Pulanah. Han. Gata meunyoe jatah tarek nyawöng, kiban, peue 'oh tarek nyawöng, peue han?" Teuntèe jawaban jih, "Puih lé malaikat, kuselingkuh sigoe teuk." Ya. Kadang nyan jawaban. Ha, kadang abéh, ha. Nah, mana tanyong di, ulôn po tanyong balik. Ha, ka. Jadi, oke. Ka. Lheueh nyan bunoe geutanyong lé malaikat, lé Rasulullah, "Jibril ho?" Jibril. Jibril tinggai naik rukun. Oh. "Hei Jibril, lôn mumpok ni." Maka ya, "Hei Jibril." Ya, "Hei Jibril, mumpok." Trok laén tanyong, "Jibril, peue na beurita geumbira ka peutrok bak lôn sigohlom lôn tarek nyawöng?" "Ya Rasulullah, beurita geumbira, ya Rasulullah." Nyan, beurita geumbira. Rasulullah, seluruh roh para malaikat teungoh kutunggu roh gata." Alhamdulillah, geukheun lé Rasulullah. Nyang kheun lom, peue lom Jibril? "Ya Rasulullah, malaikat, oh, beuh, seluruh roh para nabi dan rasul nyan han tamong syeuruga sigohlom gata tamong, ya Rasulullah." Oh, meunan. Peue lom? "Ya Rasulullah, seulama gata udeb lam donya, apabila gata lakukan kesalahan, ka geupeuamphon lé Allah Taala." Peue lom Jibril? "Ka abéh, ya Rasulullah." "Nyan untuk lôn, Jibril. Untuk lôn, lôn hana khawatir keu lôn, ya Jibril, hana khawatir keu lôn. Tapi untuk umat lôn, nyan mak meutuah. Nyan, geupreh beurita tanyoe ilée, bangon geutem tarék nyawöng. Kiban Nabi cinta tanyoe, kiban lom ah." Han, biet-biet. Jadi geuék malaikat Jibril bak Allah Taala. Ha, lheueh geuék, geumeuleuek. Geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, beurita geumbira untuk umat gata, ya Rasulullah. Meunyoe gata, meunyoe seulama gata hana lé di kalangan umat gata, maka gata, umat gata tetap akan tamong syeuruga apabila mantong berpegang pada sunnah gata, ya Rasulullah, ngon Al-Quran." Nyan keu Nabi. Ureueng chik mandum nyang dirahmati Allah, lampu pih ka meutet-tet mirah. Ya, nyoe tanda yue thon mak meutuah. Nyoe ceramah hana lagèe nyoe, lé jih, insya Allah. Ya. Kau, jadi tanyoe geuidolakan Rasulullah. Bèk lé soe-soe mak, bèk awak kafé. Muka. Cuma inoe keuh nyang dapat lôn sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Lôn tuan akhiri. Ah, pantôn saboh lé. Ya, pantôn. Meunyoe saboh buet meupèng tipuroe, adak buet anoe tatem keureuja. Keupeue tamita nyang luwa nanggroe, meunyoe lam wilayah droe ramé nyang meugoda. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.